Kaze twige Icongereza, uno musi tugira twige indamukanyo n'imyidondoro. Greetings and introductions. Greetings gisiguye indamukanyo. Introductions kigasigura imyidondoro. Ubwa mbere turahera rero kuri greetings canke greetings, indamukanyo. Aho kivuye muri vuga to greet, kuramutsa. Formal greetings, indamukanyo ziyubashe, indamutso ziyubashe. No kuvuga yuko ushobora kuzibwira umuntu wari we wese agusumba. Good morning, good morning, mwaramutse bwakeye. Aho abari mu gatondo mu gihe uri kuramutsa umuntu, kurya mu kirundi mu mati bwakeye, aho uzoshuvuga ati good morning. Turabandanya good afternoon, good afternoon, mwiriwe. Aha bari ku muhingamo, kurya umuntu muhoro kamati mwiriwe, mu Cyongereza cy'umurara good afternoon. Turabandanya good evening, good evening, mwiriwe. Aha bari ku mugoroba, kurya umuntu muhura ku mugoroba kamati mwiriwe, uzocukoresha good evening. Umva good morning mu gatondo, good afternoon abari ku muhingamo, good evening abari ku mugoroba. Turabe kuri B, informal greetings, indamukanyo za kivandimwe. Ukuvuga izi muhura n'abajama, uzikoresha muhuye n'abajama abari bo bose. Ariko umuntu agusumba sino guhanura kuzura zikoresha. Hi, hi, bite canke yambu. Hello, hello, bite canke yambu. Hey, hey, yambu. Iyo ni ikinyamerika cyane cyane. Rero mu gihe umuntu aba ko bati hi, na ushumishura ati hi. Canke mu gihe umuntu akubariye hi, urashobora kumishura hello. Asking for how someone feels, kubaza uko umuntu yiyumva canke kubaza uko umuntu amerewe. Ruru kamubaza uko amerewe wo vuga gute? Reka tubirabe tuce turaba n'inyishu zimwe zimwe. How are you? How are you? Umeze gute? Umeze gute? Canke amakuru maki. How are you? Fine thanks. Fine thanks. Ni meza murakoze. Umva mugihe umuntu akaba yari ati amakuru maki, ushobora kuvuga ati ni meza murakoze. Fine thanks. I'm fine. I'm fine. Meze neza. Meze neza. I'm alright. I'm alright canke I'm alright. Meze neza. How are you feeling? Wiyumva gute? Wiyumva gute? I'm feeling better. Canke I'm feeling alright. I'm feeling alright. Niyumva neza. I'm okay. I'm okay. I'm okay. Meze neza. Meze neza. Ivyo turavye ni ivy'indamukanyo hamwe n'ivyo umuntu woshobora n'ukuntu wamubaza umuntu ukuntu amerewe nuko womwishura. Kuri zirya za good morning, iyo umuntu akubariye niyo nawe umwishura. Ubwa kabiri turafise introduction, introduction, umyidondoro. What is your name? What is your name? Witwa nde? Izina ryawe ninde? What is your name? Witwa nde? Izina ryawe ninde? Name gisiguye izina, name. My name is Innocent. Izina ryanje ni Inosa canke nitwa Inosa. Rero aho nasize Inosa, no ushobora kwashira izina ushaka canke izina umva giwawe, hashira igiwawe. My name is, uvuga igiwawe, ugashogereka kigiwawe kuri my name is. My name is. They call me Innocent. Bampamagara Innocent. They call me Innocent. Bampamagara Inosa canke banyita Inosa. Aho rero je nasizeho Inosa, nawe woshashira igiwawe. What is yours? Igiwawe ninde? Umva mu gihe umuntu umubari izina giwawe, no urashobora gushoma mubaza ati nawe igiwawe ninde? What is yours? Igiwawe ninde? My name is, izina ryanje ni canke nitwa, kashugereka ko iryo zina witwa
nice to meet you, nice to meet you canke nice to meet you, nice to meet you. Ni vyiza guhura namwe. Nice to meet you too. Nice to meet you too. Ni vyiza guhura naje, ni vyiza guhura nawe. Umva mu gihe umuntu akora ati ni vyiza guhura namwe, nawe ushaka kumubarira ati naje ni vyiza guhura nawe. Nice to meet you too. Umva, nice to meet you, nice to meet you too. I'm happy to see you. I'm happy to see you. Ndanezerewe no kukubona. Uvuze I'm happy, uvuze ndanezerewe. I'm happy to see you, ndanezerewe no kukubona. Send my greetings to everyone. Send my greetings to everyone. Cyangwa ukavuga send my greetings to everybody. Urandamukiriza bose, urandamukiriza bose. Turabe naho ukuntu wosezera umuntu. See you tomorrow. See you tomorrow. See you tomorrow. Tuzosubira ejo. Tuzosubira ejo. See you soon. Turasubira. See you later. See you later. Turasubira hanyuma. See you. Turasubira. Bye. Nagasaga. Take care. Musigare. Ego nkuko nayivuze murabona twihweje ibintu bibiri, twihweje greetings and introductions, indamukanyo canke indamuso n'imyidondoro. Sawa, murakoze, nimwibagire gukora sabone canke subscribe kuri channel yacu ya YouTube canke kuba ari kubabiraba kuri page ya Facebook Innocent Ila Followers. Murakoze, ndabashimira.